Mootichuy baxantinoe roduuwi, amuwu, annuwu, hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoy Itiyo Agape Maganu Qaali xiinxallonni konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanni addi addi yannara dancha yanna sayinse techo haaro sasu agani xiinxallo haa'ne shinqoommo. Techo xiinxallonke Daanieeli maxaafi aana ikkitanno yaate. Maganu yoo 13 lamallawa konne maxaafa xiinxallineemmo yaate. Tonaa sasenta xiinxallo ra birxichu mayyaannoro gumulote haranchuyi kayinseemmoha ikkawo. Techo xiinxallonke birxichi kayinni "From Reading to Understanding" ከማንበብ ወደ መረዳት ወደ ማስተዋል yaanno birxicho afi'rewo. Sidaamu afiinnino nabbawatenni wodanchate widira yine tirrammora dandiineemmona mayyaate yitaata Maganu eltoe techono Paaster Beyyene Baraasihu ledo xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Baxantino roduuwa, tenne xiinxallo techo qixxeessineemmo woyte January 1st 2020 ወይም faranjete kiironni umi agana umi barri aana hee'neeti Maganoho bayira galata shiqisha hasi'neemmo. Itophiyu kiirono no rooru manni horonsi'neemmoti addi addi dagay Sidaamuno diro kiidhawo gari yanna kiidhineemmo gari noonke. Oromo addi addi budino no. Konni baalunni Maganu yannate yanna barruy barra diruy diro sayisionke daafo Maganoho addi assi'ne galata shiqishi'neemmo yaate. Techo wolu duduwino noonke qummi assine'ne sa hasi'neemmohu addinni Amaaru afoo, Oromote afoo, Tigrete afoo macciishshitinanni roduuwi Itophiyu giddo techo looso hanafino televizhiinete xaawi no. Hope Channel Ethiopia yaamamawo televizhiine'ne aana konne xaabiya afidhinanni. Teessosi xaano gumulote qummi assineemmo'neha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke widira eankera albaanni qummeessa nabbambe paasteri Maganu addi asse kaa'lawonke gede huuccatto assawonke baalunku huucci'no. Maganonkenna Annanke, teyono galagallate Maganonke galaxxineemmohe assoottonke assootira baalaho. Ati assoottonkere kiirre tuqate dandiineemmo. Balaxxe danikki kalaqoottonke. Kalaqittonkehu gedensaanni hunte diaguroottonke. Hasiisaankere baala inteemmore, angeemmore, uddi'neemmore, galleemmo mine heeshsho, foolleemmo foole oottonkehu ateeti. Galatate Maganinkera ikko. Ate wolqa irkisa hoggoommenkero saitirinni konne haaro ilate dandiineemmo. Eanke fulanke atenniiti. Ayirrinyunna galatate Maganinkera ikko. Tenne busha alame giddo calluwanke aguroottonkekki daafira, doogo leellishaankeha qaalekki oottonke daafira, qaalekki calla ikkikkinni qaalekki tatiro kulaha Qullaawa Ayyaana oottonke daafira, la'anno ille wodancha wodana oottonke daafira galaxxineemmo. Xa tenne saate qaalekki fanne la'neemmo wote ati ayyaanaame illekke fanattora huucci'neemmo. Tenne yanna Qullaawa Ayyaanira sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Maganu batise maassirohe. Baxantinoe roduuwa, techo xiinxallonkera haa'noe base soqqamaasinete looso fooliishsho settenna kiiro sajjoote aana noote. Albinte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe xiinxallonke widira e'neemmo yaate. Brothers and sisters, greetings from Ethio Agape Bible Study. It's a privilege to do this study today, January 1st, 2020. It's really amazing. God gave us a new, brand new year, but not just a year. A friend was telling me it's a new decade. So we would like to thank God for that. And we also have a brand new Sabbath school material on the book of Daniel. So I hope you will find it on the web and many other media outlets. For details, now we read the memory text of lesson 1 and we proceed in Amharic and Sidama language. So Philip ran to him and heard him reading the prophet Isaiah and said, "Do you understand what you are reading?" It is in the book of Acts, chapter 8, verse 30, New King James Version. The topic for lesson 1 is from reading to understanding. Brothers and sisters, please don't miss it. Go to Hope Channel, Hope Sabbath School, or 3ABN Sabbath School, or many others, and have a good time with that. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች፣ እንደምን ቆያችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ይህንን የዛሬውን ጥናት ይዘን ቀርበናል። በፈረንጆች አቆጣጠር ዛሬ January 1, 2020 ነው። አዲስ ዓመት፣ አዲስ 10 ዓመት decade እየጀመርን ያለ ነው ማለት ነው። እግዚአብሔርን ስለዚህ እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ዛሬ ደግሞ አንድ በጣም ደስ የሚል ዜናም አለን። አማርኛ፣ ኦሮምኛ፣ ትግርኛ ለምትሰሙ የእግዚአብሔር ልጆች፣ ዛሬ Hope Channel ኢትዮጵያ እስካሁን በፌስቡክ፣ ቴሌግራም፣ ዩቲዩብ ገጾች የሙከራ ስርጭት ሲያደርግ ቆይቶ በቴሌቪዥን ስርጭቱን ጀምሯል። ጣቢያውን በመጨረሻ ላይ እናስቀምጥላችኋለን። ስለዚህ ይህንንም እንድትሰሙና እንድትባረኩ፣ ለወዳጆች እንድታካፍሉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። የዛሬው ጥናታችን ዳንኤል ምዕራፍ፣ በዳንኤል መጽሐፍ ላይ የመጀመሪያው ጥናት ነው የሚሆነው። ከማንበብ ወደ ማስተዋል የሚል ርዕስ አለው። መግቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከሐዋርያት ሥራ 8:30 ነው። በጌታ ስም አነባለሁ። ፊልጶስም ሮጦ የነቢዩን የኢሳይያስን መጽሐፍ ሲያነብ ሰማና፣ "በውኑ የምታነበውን ታስተውለዋለህን?" አለው ይላል። እንግዲህ ዝርዝር ጥናቱን ከተለያዩ Hope ኢትዮጵያን ጨምሮ፣ Hope Channel ኢትዮጵያን ጨምሮ ከተለያዩ ምንጮች እንደምታገኙ ልንጠቁማችሁ እንወዳለን። የተወሰኑት ምንጮች ደግሞ በዚህ ጥናት የመጀመሪያዎቹ መግቢያዎች ላይ ስላለ እዛ ታገኛላችሁ። Baxantino roduuwa, xiinxallonkera eoekkita base noohu soqqamaasinete looso 8 sajjoote aanaati. Maganu qaali togo yawo. Filiphphoosino dode kae himanaanchu Isayaasi maxaafa nabbawanna macciishshisi. Hakkiinnino, "Halaalinta nabbawattoha wodanchatto?" yee xa'misi. Tenne aanaati addi addi hedo Paaster Beyyenera xa'mo asse kayiseemmohuna, Paaster, addintayi tenne xiinxallonkera wo'ma woyte ledonke nootto daafo Mootichu maassirohe. Baalunku Maganu qaalira mereeroho noohu, Maganu qaali baalunku massagahu Yesuusi widira ikkinota la'neemmona, hanni konni Daanieeli maxaafi giddono mereeroho noohu, at the center of the book noohu Yesuusaati yitawo hedo haranchuyi xawisattonke. Kunni maxaafi giddo, xalalu maxaafi giddo layina lee maxaaffa, kalaqamu maxaafinni xintine ajuujate maxaafi geeshsha layina lee maxaaffa, layina leente maxaafa giddo Yesuusu su'mi kaiyokkiwi dino. Layina leenti maxaafa isi daafira kultawo. Kaimu maxaafi aana, Kalaqamate maxaafi aana Yesuusa anfe. Layinki maxaafi Zetsaati yinanni giddo Yesuusi no. Faasikaho gorrinanni gerechi Yesuusi lawishshaati. Sayikki maxaafi giddo Leewaawiyaani maxaafi giddo Yesuusi no. Hakku kinchu waa fushshi kinchi Yesuusi lawishshaati. Beete Maqidasete giddo gorrinanni gereewi baalu Yesuusiwa qole leellishanno. Yesuusi nookkiwi dino. Zedaagimi maxaafa la'niro Muse albiraanni harummoro ane gedee nabiyyicha wole kayisa'ne ki'ne mereerinni yee kulihu hakku Muse gedee nabiyyichaati yinihu Yesuusaati. Yesuusi nookki maxaafi dino. Na kunniraati Yesuusi maxaaffa baala ane daafiraati coyidhaahu. Ki'ne maxaaffa nabbabbinanni maxaaffa heeshsho uyitaa'ne halaweenna'ne na maxaaffa diheeshsho uyitaona heeshsho aannohuwa Yesuusiwa qolte massaggawo Yesuusi heeshsho aannohu isootina isiwa qolte leellishshawo isi nookki maxaafi dino. Kunnira Yesuusi umisi tenne alame aana noo wote hariwa baala maxaafa horonsi'ranna maxaafa fane kulanna la'neemmo. Tenne alameta tenne alame agelgiloote loososi jammari wote Ayihudootu gamba yitewa mare Isayaasi maxaafa leyina mitte fooliishsho faneeti anabbawehu. Maganu ayyaani buuriyo buxanete qaale qaale kulammora na usuraantiyore tirammora Maganu ayyaani soyino yaannoha anabbawehu. Tenne alame loososi gude hari woteno Emaoosi doogo aana lowo geya dadillitewori lamu hasaabba hadhare mereero isi reyote waammate fulihu gedensaanni hakkuri lamu ledo doogote xaade lamunku hasaabbare macciishshi wote Yesuusi daafira hasaabba Yesuusa assite Ayihudootu shitu gara na waamami gara hiittoo dancha ikkinota hasaabbanna mereeronsa e'e Muse jammare kayise nabiyaate masaalaano baala Yesuusi daafira yitewore xawisinsa wote wodaninke giiraminketa na Layinki Qorontoosi mitte tonaahonsenna lemoo la'neemmo wote Masiichu Yesuusi daafira uyinoonni hexxo baala Yesuusinni wo'mitu yaanno. Daanieeli maxaafino hakkiichinni fafinoha dikkino. Daanieeli maxaafino Daanieeli maxaafi mereeri mudukki Yesuusaati. Daanieelinna Yesuusi heeshsho mito mitowa xaaddaawino. Daanieeli ilamino gobba Yihuda agure mirkonya ikke qafadame Baabilooni hare harita la'neemmo. Yesuusino ilamino darga hatte iimi faffo sokkaanote sokkaano guwissannasi sagaddannasi hee'raawa annisi mine agure tenne cubbaataame baatto dayino. Daanieelino gobbasi agure wolewa harino. Hakkiichi sa'neenna Daanieeli maxaafi sayikki fooliishsho la'neemmo wote Daanieeli jaalla Sidiraaqi, Misaaqi nna Abidinaago giirate hunni wote shoolkihu mereeronsa leellino giirate tungoonniwa. Shoolkihu hakku kayinni Maganu beetto lawaata umisi nugusichu coyi'rino. Andi sasella tugummo kuni shoolkihu mamii daye shoolkihu Maganu beetto lawa yee kulinota la'neemmo. Hakko Yesuusaati. Yesuusi daafira coyi'rawo Daanieeli maxaafino yaateeti. Hakkiichi sa'neenna shoolki fooliishshorano Nabukedanxoori lowo geeshsha naaxxeenna Maganu shollishiyosi haranchu shollisheennasi saadate gede hayisso taaha ikkiyo culunqa fushshe mini baaha ikkiyo nugusichu yaate makkala macarrashaho Maganu hasiri assata tenne uulla aana gashshaanchu Magano ikkiyota afa geeshsha dubboho keeshshiyota la'neemmo. Gashshaahu Magano ikkiyota afa geeshsha yaanno qaali Hakkono Yesuusi noota gashshahu Yesuusi ikkinota leellishawo yaate. Yesuusi nookkiwi dino. Daanieeli maxaafano seekkine xiinxal seekkine la'niha ikkiro Yesuusi no. Leekki fooliishsho aana Daanieeli kaphuyi kassasaminota la'neemmo. Kaphuyi kassasame doobbichu bale giddo tungoonni. Yesuusina Yesuusano kaphuyi kassansoonni. Assiyokki jaddoyi kassanse masqalu aana suntoonni. Nugusichu Daariyoosi Daanieeli balete tugamaakki gede wo'naalino. Nugusu qaale ikkeenna wona fultinoti higge noo daafira ikkina hattee higge soorra garo hoogeenna ikkina wo'naalino isi widoonni. Philaaxoosino la'neemmote Yesuusina Yesuusa gatisate Philaaxoosino wo'naalinota la'neemmo. Konne konne la'neemmote Daanieeli maxaafi giddo Yesuusa hansiha ikkiro Daanieeli maxaafi giddo anfayi yaate. Daanieeli honse la'neemmote Yesuusi Daanieeli Daanieeli Ayihudootaho sase saaminte wo'ma xoomunna tsalootetenni Ayihudootu daafira qatumete huuccatto assinota la'neemmo. Ayihudootu hakkawaro qafadante wole gobbara Baabiloonite heedhaahuna lamalawu diri goofiro fultaa yitaati masaalo no. Maganu xa taaga yiittohu lamalawu diri fuliyona goofiyona ballo tenne dagakki taaga uyittonke hexxo gede gobbanke qolinke yee dagate Magano huuccayi keeshshino. Yesuusina Yesuusino xa gordu mine annisiwa mannu daafira huuccanni no. Konne konne la'neemmote Daanieeli maxaafino Yesuusi daafiraati kulaahu. Tonaa mittinna tonaa layikki fooliishsho la'neemmote hizibesi daafira uurrahu Mikaeeliiti yine kullihuno hakkuno mannu daafira uurrahu macarrashaho Yesuusaati. Kunni daafira Daanieeli maxaafi waannu Daanieeli maxaafi giddo la'neemmohu Yesuusaati yaate. Na maxaaffa baala Yesuusi daafira kultawo. Paaster Maganu baxise maassirohe danchu daninniiti xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa Paaster Daanieeli maxaafa calla kayisiyo uminni gumulote geano Yesuusi mereerima ikkasi kayisiyona hanni mitto coye ki'nera mini looso asse aa baxeemmo. Maganu qaale xiinxallitinanni woyite borreesse. Kalaqamu maxaafi giddo Yesuusi mama no? Wonna Paaster Daanieeli giddo asse borreessi gede woyim asse kayisi gede yaate. Faarsote maxaafi giddo Yesuusi daafira mayinoyi? Maatiyoosi mayyaanno? Baalunku giddo nooha umi'nera xiinxallo assitine kayissinara Mootichu baxilli koyiseemmo'ne. Paaster Maganu maassiroe. Suffawo xa'mo'ya The structure of the book of Daniel. Danieli maxaafi borreessinoyi gari hanni maricho leellishawo? Umi widoonni mereeroho gumulote Danieli maxaafi borreessame ma labbaaro haranchuyi worattonke. Daanieeli maxaafi 12 fooliishsho afi'no maxaafaati. Fooliishsho lamete kayise lamalate geeshsha noo fooliishsho Aramayike yinanni qaali xaafoonni. Aramayikete yinanni qaali Ibraayisxete qaaliwa shiinqa geya shiqino qaaleeti. Ibraayisxe kayi dikkino. Aramayikete yinanni qaali Israeelete ooso Ayihudootu qafadante hadhu wote Baabilooni heedhe coyidhanno qaaleeti. Baabilooni heedhe coyidhanno qaaleeti. Na qaaqquullinsa tamaartinokkiri timirtete mine e'inokkiri Ibraayisxe diegentino. Aramayikete qaaleeti coyidhannohuna Daanieeli maxaafi lamete lamalate geeshsha noohu Aramayikete borreessamino hakkiichi kayise goofimarchu geeshsha noohu Ibraayisxete qaalinniiti borreessaminohu yitao maxaafu qidusete rosaano. Daanieeli lamete aana Nugusu Nabukedanitsoori haaqeeti la'neemmohu. Nugusu Nabukedanitsoori goxinowa haaqe haaqii'rino. Tini haaqe Koye jawaawuro dikkitino, turgume afidhinote, sokka afidhino haaqeeti. Mitte misile laeo umose worqeita worqete misile ikkitinota gagasisi birrunniha koye godowisi camoyiha gedensaa lekka kae siwiiluyiha ikkinoha mitte misile laeo እና Hakkuyi gedensaanni iiminni manchu anga kissukkinni ilaalu aani kinchu gongo'me dirre tenne misile baala worqeno birrano siwiilano baala hiiqqanna laino. Tini haaqe mulla jawaawuro calla ikkitukkinni sokka afidhino haaqe ikkitinota afiona haaqe kayi hattee soodo goxiwi kaiyoote hawiyo. Hakkuyi gedensaanni haaqe'yano haaqe'ya tirono abbe yee hakko noo manna qarrisinotanna gedensaanni Daanieeli Magano huucce Maganu Daanieelira nugusu hashsha goxinowa haaqii'rino haaqeenna haaqeete tiro kulinosita la'neemmo. Hakkuyi la'neemmohu Daanieeli lameteeti. Daanieeli sasete Sidiraaqi, Misaaqinna Abidinaago Daanieeli jaalla nugusu uurriseyo misilera disagandeemmo yiteyo daafira hatte diguwisi'neemmo isera diumbeemmo yiteyo daafira giirate tungeenna Maganu oososi giirate giddo giira ittaokki gede asseenna fultiyota baalunku anfoommo xaggete hatti yaate. Wona nugusu anga usureeti zugiyohu giirate giddo giira insa dikissiyo, uddanonsano dikissiyo, giira hattee usurantino siiwo calla ittino. Anga satidhantiyo hakka e'u gedensaanni. Wona insa sasewona shoole ikkitiyo. Shoolkihu Maganu beetto lawawo yino nugusu umisi. Na wona andi sase tugummo shoolkihu maminni dayi yee lowo geya xaggeessi'rinota la'neemmo. Hakku sayikkite aana shoolkite aana naaxxaleessa nugusa la'neemmo. Naaxxaleessa nugusa Nabukedanxoori la'neemmo. Shoolenna sajjoote aana iima uurre tenne loosinota Baabilooni katama lai. Kuni katami diani loosoommoho, wolqa'yayi, egenno'yayi, albira aneha ikka yee loosoommoho. Albira tini worqete mangiste Baabilooni sa'a yino daafira hiitto ikkite sa'asi yee lowo geya naaxxate coyi'reenna Daanieeli Maganu koye tenne baattora tenne ullaana gashshitaare hasi'riro kayisaaha giwiro silxaanete aana woraaha ikkinota afatto geeshsha shollatto, saadate gede gobbara eatto yee kuleennasi Maganu firde daggeenna Nabukedanetsoori Maganu tenne baatto aana gashshaancho ikkinota afa geeshsha saadate gede hayisso taaha ikkinota sholliyota ti shoolki fooliishsho kultaankeho. Xa haranseeti kulayi noommo. Daanieeli maxaafi maa lawanno yinoonnitera hiitto ikkeeti ofolliyo yinoonniteraati. Na Maganu firde Daanieeli aana la'ne konni Nabukedanetsoori aana la'neemmo. Ontikkita xa Bilxaasooriiti la'neemmo. Bilxaasoorino Daanieeli kunni Nabukedanetsooriwiinni roso afi'rate hasiisannasi diafi'rino. Mitto barra koye lowo gibizha sagale qixxeesse jila jile jila jile mokoanintoota baala beete mangistete heedhaare baala hakko jilira woshshiyo. Hakko woshshi wote sirbuno intaarino angaarino bashsho isihu annisi Iyyerusaalametenni qafade abbinohu uduunnu no. Beete Maqidesete uduunni dixaqqa'mawanno. Hakku ayirrino uduunneeti yee Maganu nafa egenninokkiha ikkiro Maganu uduunne ikkino daafira waajja uduunneeti. Diangayi hakku waa angayi birciqqo ikkituro Maganu mini birciqqo ayirritinote. Siine ikkituro Maganu mini siine, maanku Maganu mini ayirrinohona xa hakko uduunni abba aga jammarino. Hakko hee'reenna girgiddu aana xaafantinoti tsuufe no, ate miizaanu aana worreenna shollite leellootto. Mangistekki atewi haarante Meedooninna Faarisi mangistera aamantino yinoonni. Hakkuyi gedensaanni hakku nugusino Meedooninna Faarisete mangiste nugusichi Qiroosi daye hakko nugusano qafadinotanna Baabilooni amadinota la'neemmo. Na shoolkinna ontikki fooliishsho shoolkiti Nabukedanxoori aana assini firde Maganu asse faradi gara Nabukedanxoori ontiti Bilxaasoori aana noo firde leellishshawo yaate. Na leekki fooliishsho aana Daanieeli kaphuyi kassanse doobbichu bale giddo tungeenna doobbichu afoo Maganu sokkaasinchosi cufiraati la'neemmo. Na xa mereeroho shoolkinna onti fooliishsho aana la'neemmo maati? Maganu aliidiha ikkinota. Maganu aliidiha ikkinota ayino Nabukedantoorino ikko Bilxaasoorino ikko tenne baatto nugussa baala Maganoho woriidete ikkina aliidiha ikkitinokkita Maganu wolqasi leellishino. Nugusa baxi wote minisi fushshe saadate gede gobba gala hassino. Oneno ane agurranna ayino yee nooha ayino kisaeo dino yee nooha hakkoyeno minisi fulaa gede assino. Yanna heedheennanke la'noommero hakku Baabilooni huxxi mannu kisaa gedeeha dikkino. Likkete aleenni du'ma huxxaati, ayirrado huxxaati. Na yanna heedhoommenkero kuleemmo hittoo huxxaatiro taarikete nabbawummohona siwiilu waalcho afidhinote na Maganu sayise uyiha ikkiro siwiilu waalchino digatisaahe, huxxu huxxinoonnihuno digatisaahe, noohe massaarino digatisaahe, jirono digatisaahe. Huxxa hakku huxxu gamasi worqetenni huxxinoonnihu. Baabiloonete mangiste worqeteeti yinanni. Worqete mangisteeti yinanni. Baalu noori worqete. Na dureette mangisteeti. Maganu sayise uyiro hatti jirokkino digatissahe. Siwiilu huxxino siwiilu waalchino digatissahe. Du'mu huxxino digatissahe. Huxxu hakku huxxu mageeshshi horo kulayi Herodotus yinanni taarike xaafawo xagge xaafawo mayyaanno huxxu iima shoole farashsho goshooshsha gaare huxxu iima harate dandiitaa yaanno. Na mageeshshi horo la'e du'millesi shoole lame makeena huxxu aana amadaa dargino yaate du'maho hakkeeshshiho yaate. Na hara calla ikkikkinni U-turn yinanni badhe wirro higge badhe gate dandiitaa gaare shoolu farashshi goshooshawo gaare. Na hakkeeshshiho hakku huxxi. Hakku du'mu huxxi didiigama yinoonnihu Maganu sayise uyisi wote Bilxaasoori digatisinosi. Qiroosi waa Efiraaxisi waa dare wole doogo hara gede asse doogo moolate e'e isi koye age mannu ledo sirba hee'reenna siwiilu huxxa hiiqqite e'e mittuno olu nookkiha mittuno tokkonsikkinni hakkoye manna Baabilooni amaddu nugusicha Bilxaasoorino hakko shittura la'neemmona Maganu bayiriidiho. Maganu hasi'riro hasi'riha zuufaanesi aana wurawo giwiha kayisawo tenne baatto aana Maganu ma eessisinayha dikkino. Mite mite nugussa massaara afidhino daafira wolqa afidhino daafira Maganu ma eessisi yaate heddaarino na Maganu kayisate shollishate hasi'riro Maganu shollisinoha ayino diayirrisawo, Maganu ayirrisinohano shollishahu dino. Na leete gatteeti. Daanieeli maxaafi aana la'neemmori woyte maati mirro mirro hige galagale hige hige coyi'ranna la'neemmo mittoricho. Daanieeli lamete nugusu la'nummoti nugusu haaqe lamalkiteranna settikkitera galagalle la'neemmo. Danasella soorridhe daggino. Daanieeli lamete nugusichu lai misile umose worqete gagaso birraho hakkiichinni wole naasete nayo camote siwiilaati inna eela siwiilaho. Hattoo misile laino. Baabilooni mangiste Medoonina Faariseta, Giriikeeta, Roomeetaati laino. Lamalkitera aana Xa siwiila ikkikkinni saada ikkite daggino, gaxigalla ikkite daggino hatti misile. Doobbiicho, daguncho, wole biir beer yinanniha dib sidaaminyu maatiro dafoommo hakkoye gaxigala ikkite daggino. Hattino doobbiichu Baabiloonete mangisteeti, hakkuyi qaxxalte nooti Meedooninna Faariseete, dagunchu Girikete mangisteeti, dagunchu shoole qoolla afi'noho, hakku dagunchu shoolu qooli Girikete mangiste shoolewa beehantinota leellishshaate na Maganu wirro wirro hige settite aanano la'neemmote dana soorrante daggo ikkina hatteeti wirro wirro hige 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 kulaawo mikinaati maate mittoricho lowo geya hasiisaa ikkiro mitte hige calla kule diaguraana lame hige kulawo. Feriooni haaqeeno hattoote. Feriooni haaqi haaqe albira duuwu diri daannota hudete diri daannota lame higeeti kuliyosi di mitte hige. Lamala saada duubbiyooti fultaata lai, lamala saada missiyooti fultu gedensaanni wole lamala saada yartiyooti fultu, yartiyooti missiyota egemmitanna laio yaate. Na diru hudeehuno duuwihuno daannota lame higeeti kuliyo. Gate laalchu agadu du'mu agadi na wole shiimaadda agada la'eo. Hakku du'mu agadi lamalu du'mu agadi lamalu duuwu diri daannote. Hakkuyi gedensaanni woraawu gedeeha du'ma ikkiyokkihu shaaladu fulanna dayi. Hakku shaaladi hudenniha leellishawo. Na lame higeeti leellishehu mitte haaqe lame hige. Na Maganu lede lede kulanna la'neemmo. Hasiisaaricho ikka wote Maganu mittoricho lede kula mitte hige calla kule diagurawo. Xa ninke tenne yannanni mittoricho mannu seekke afara hasi'nummo ikkiro woy bold assine xaanfeemmo, mannu la'aa gede xawinse xaanfeemmo. Bashsho lame higeeti kullayihu. Hatto yaa mayyaate? Qidduus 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 xalala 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 Maganu. Xaatiro sase hige xalala yaa dasiissawo yite koye raa xaaffari raa egennaammi sase hige mayira xalala mitte hige calla yinore ikkitawo yite lame sarrazze huntawo. Sase hige yinoyi mikiniyaati Maganu xalalaho xalala ikkinota seekkine xawinse kulateeti. Mitte hige calla kullena seekkitine affe Maganu xalalaho. Yesuusi coyi'ra wote halaale halaale kuleemmo'ne yaa mitte hige calla halaale kuleemmo'ne yee daguraana halaale halaale kuleemmo'ne yaa. Laakki halaale mayira hasiisiyya? Mannu seekke hakkoye halaaleho yaanno qaale wodanche darga araati yaate. Xaasiro hundaanni wole masmara worre. Mannu seekke afara hasi'noyi qaalira woroonni masmara worre. Hakkawaro kayinni lame hige sase hige kullayina Maganu mittoricho xawise kulate hasi'riro mitte hige calla kule diaguraana hige hige kula yaate. Na Daanieeli maxaafano la'neemmo wote mittoricho sase hige kulanna shoole hige kulannaati la'neemmo. Na Daanieeli maxaafi konne lawa harancho. Paaster Maganu batse maassirohe danchu daninniiti tenneno seekkite xawisoottonkehu ledeemmori dihee'rae. Suffo xa'mo'ya masaalo prophecy lamu danite classical and apocalyptic yinayina hanni Sidaamu afiinni qaalla ajjawa dandiitawota afeemmo ammaneemmo kayi ikkirono haransite kuri yaa mayyaatero xawisattonke. Haranchuyi wona gede masaalote maxaaffa lamewaati beekkaahu Maxaaf Qidusete tamaare apocalyptic prophecy yinayiti maati? Hundasi kuni apocalyptic Giriikete qaaleeti. Aponna calyptic. Calyptic yinayihu mittoricho dimboyerichooti. Appo yinanni qaale badhesii worrayi wote dimboonniha fanate. Dimboonniha fanate yaate. Na maati togoo masaalo albira daannoricho balaxxe masaalaano kultiyori no. Apocalyptic prophecy yinanniti goofimarchoho Yesuusi daanno akkawaawera albira alamete goofimarchira ikkaaricho amaddino masaalooti. Hattoo masaalaano Maxaafu Qidduusete giddo lowota dikkitino. Waannuutu lameho, Daanieelitinna Ajuujate maxaafaati. Ku'urino wolootuno sa'e sa'e alamete goofimarchi aana ikkaari kultinori noona, kayinni waannootu goofimarcho ikkaare kultinori hattoo maxaafa hattoo masaalaano apokaliptik yinanni gedeeri masaalaano Daanieelitinna Ajuujate maxaafaati Yohaannisi tsaafo yaate. Kuni xa apokaliptik yinanni maxaafa kondishinaale dikkitino, huneetu disoorraate. Ishshi yitiniro ajajantiniro baattote guma ittinanni yaa maxaafu. Masaalote. Gibbiniro kayinni bisettaa'ne yaa. Hatto yaa mayyaate? Tini apokaliptik yinanni masaalo hattoota dikkitino. Tenne assitino kuni ikkaa'ne. Maaro iniha ikkiro wona abbammora hedoommore agureemmo. Tini kuni katami ba'aa giiramaana. Ki'ne kayi maaro iniha ikkiro agureemmo. Hattoota dikkitino. Ermiyaasi maaro e'e hadhina heedhinoonita doogo'ne soorridhe gibbiniha ikkiro Baabiloonaawiyane dagge haadhe qafadde hadhaa'ne yaanna la'neemmo. Soorrate dandiitawo tenne xa hizbe qafadantaakki gede assate dandiitawo hiissituro Maganu qaali yaanno gede doogonsa soorrituha ikkiro Maganu wona assara hediyore soorraa yaate. Apocalyptic togoota dikkitino, mannu soorraata dikkitino, Maganu anga noo masaalooti yaate. Maganu anga noote. Balaxxe iillisaa gedeno assate didandiinayite, badhegge gattaa gedeno assinayita dikkitino, isi anga noote yaate. Xiimbee albira diqollayite, goshoonshe kawa badhe qolle diabbinayite, Maganu anga noote hattoo masaalo yaate. Apokaliptik yinanni masaalo wolu maati? Lawishshiishshu tsaanfoonni. Lawishshiishshu tsaanfoonnite. Doobbiicho, daguncho, mito mito de koye qoolla afi'no doobbiicho gobbate nookki anfe egenninoonnikkiha doobbiichu doobbiicho lana qoolla afi'no doobbiichi din. Mito mitote illenna qoolisi aana qoolisi aana ille afi'noha afoo afi'noha hattoo albaanni anfe egenninoonni hattoo hattoo lawishshiishshinni shiqishshannaati la'neemmo. Mito mitote buuda afi'noha buudu aana ille afi'noha mitticho gaxigalcho kula hakku gaxigalchi tonne buuda afi'noho yaanno, hakku tonnu buudi giddo mittichu shiinqaho yaanno, hakko shiimu kayinni ille afi'noho, afoo afi'noho, afiisi kayinni horo Maganu aana nafa naaxxate coyi'raho yaanno Daanieeli lamalanna lemiina sase la'niha ikko. Na kunni albaanni hattoohu leelle degenni. Lawishshiishshuyti kulaawo yaate. Mittore kulaawote worqetenni, birruyi, mayinni, siwiiluyi asse kulaawo. Apokaliptik yinanni masaalo hattoote yaate. Na hattoo masaalo Daanieelisinna Daanieelinna Ajuujate maxaaffaati. Layikkiti kayinni kilaasiki profesi yinanni. Hakku kayinni saeorichooti, mito mitote haranchote. Mito mito haranchote. Hattootera Maganu kulawo ikkiyote haaqete calla dikkiyo. Ege mito mitote haaqeno ajuujano noona ikkiyote haaqete calla dikkiyo. Mito mitote Maganunniha qaale macciishshite ofolte heedhe. Maganu qaali anewa togo yaannohu dayi yaannohu 1006 hige tsaafamino. Ajuuja koye Masalote maxaaffaan Maganu qaali anewa togo yaanni dayi. Maganu qaali anewa togo yaanni dayi. Togo yiie Maganu qaale macciishshita yaate. Ege mito mitote haaqeno no na hattoonni asse Maganu kulaansa yaate harancho yannayi wo'mitaate masaalonsan di Yesuusi daa geeshsha keeshshitaata dikkitewona harancho yannayi gooffaate. Mito mitote hattinsa masaalo mannu amalensa amanyoote amanyootu mannu soorramiro soorrantaate. Maganu busha asseemmo yinota busha agurate dandaanno mannu Maganu ibagiro. Dancha asseemmo yee kuliyotano Maganu hajajantino dancha asseemmo yinotano hajajama hogguro hatte danchano assa hoogate dandaanno yaate. Togoo ajuuja giddo lawishshu ikkikki xawisseeti kultawo lawishshu sae sae shiimu shiimu noona lawishshu dibasirawate kilaasike yinay profeesi rai masaalo giddo yaate na Maganu assate hediyoha agurateno dandaanno yaate na haranchunni ege hakkiichi dayeemmo dinona haranchunni tenneeti togo assine lamewaati Maxaafu Qidusete tamaare masaalo beekkannohu yaate. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninni xawisoottonke qarrantayino ikkiro halaale coyi'rate ikkiro di Sidaamu afii callana Amaaru afiinnino tirate wo'naalli woyite laoommo xiinxallubbana qaalla afi'rate qarrino Girikete afiinni Ibiraawuyaanete afiinni worroyere taalo ikkitawo qaalla afi'rate qarri duuchu afuubba giddo noona ikkirono kayi haranchi hedo woroottonke maassami. Lame xa'mooti gattaeti. Mitte God's time scale Maganu yannate bikka woyim yannate yanna asse la'awo gari asse worawo gari malawaa horo hanni haransite worattonke. Maxaafu Qidusete masaalo tira lainohunni addi addi ayinati laooshshi no እና Maxaafu Qidusete egennaammi masaalo tirtaawoti masaalote tiro la'awoti addi addi ayinati ille noonsa yaate addi addi ayinati lao noonsa. Historizm yinayiri no እና hakkuri taariki taariketewi la'aahu Maxaafu Qiduse lawishshu ledo amadisiisse taarikete xaggete giddo noo nugussate xagge gobbate xagge ikke sainoricho hakkuri ledo mitteenni amadisiisse kunirichi taaga Daanieeli yiirichi taarikete giddo konne darga wo'miyo konne darga wo'miyo kunni dirinni wo'miyo tini masaalonna kunni manchi konni nugusi ledo mittee hadhawo tini masaalo tenne gobba aana ikkirichi ledo mitteenni hadhawo yite taarikete ledo amadisiisse xaggete ledo amadisiisse tirtawo masaalo tirtawote እና hakkuri di masaalo di mitto barra tidhantaana taarikete giddo sunu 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 tidhanta tidhanta hadhe goofimarchu geeshshaati iillitaahu na hattoonni taarikete giddo xaggete giddo tidhantanni hadhanno masaalaanchu coyi'ri yannanni jammarte goofimarcho Yesuusi daanna tenne alame taarike gooffa geeshsha sunu sunu hatti masaalo wo'mitay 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 hadhanno yiteeti tirtaahu. Lawishshaho Daanieeli maxaafi giddo nugusu Nabukedanጾሪ haaqiri haaqe giddo mayino worqete siwiilin worqe umoos worqeha gagasosi birra godowasi naasete naaha maatine tirreemmoro dafo እና siwiila la'neemmo addi addi ayinate. Xa koye historizm yinayiri historistoochu yinayiri hiissiteeti xaggeeri hiissiteeti tirtaahu hattoo mangiste umose Daanieeli maxaafi giddo Baabiloone rayi worqe Baabiloonete mangiste ikkitinota umisi Daanieeli kulino. Na hattoo mangiste tenne alame aana ikkite egentino yite taarikeho hadhawo yaate. Lamalki fooliishsho aana la'neemmo wote hatti wona worqete lawisiinsi mangiste doobbicho ikkite leelta. Xa doobbichunni lawisiinsa mangiste wole ayeti yitu gedensaanni tini mangiste labbaa tini hattoote dee'nitayi macarrashaho mitte mangiste Baabiloonita tenne mangiste daafiraati tini haaqe coyidhaahu tenne mangiste daafiraati Daanieeli coyi'rihu yitayi hatto assitayi tirtayi tirtayi hadhawo yaate. Na haranchunni taarikete ledo amadisiisse la'awori hiissitawo hiissite tirtawo masaalo di mitto barra gooffaata dikkiteyona woy gooffe sa'iyotano dikkiteyona albira goofimarcho calla daggaatano dikkiteyona taarikete giddo masaalaanchu coyi'ri barri jammarte goofimarchu geeshsha sunu sunuyi sunu sununni wo'mitayi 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 hadhanno goofimarchuiti wo'mita geeshsha hatto iteeti tirtaahu yaate. Wolootu kayi hattee adhaakkirino preterism yinayire. Hakkuri kayinni mayitaa masaalote yinayiti baala gooffino gooffe ka'yote. Masaalo baala gooffiyo yita. Masaalo baala wo'mite ka'yo gana wo'mita masaalo dino yita. Umi diri giddo umi xibbi diri giddo first century yineemmo diri giddo masaalo baala wo'miteo yita hakku preterism yinayire. Ammana laooshshe afidhinori yaate. Na hatto yaa mayyaate wole agurranna Mootichu Yesuusi daanno yine masaalloyi masaalo nafa Mootichu Yesuusi daara kulloonni masaalo nafa sa'yo bire bire Yesuusi daye kaio yiteeti ammantaahu hatto yite ammantaahu yaate. Wolootuno idealism yinayiri hakkuri kayinni Matsaaf Qidduusete masaalo albira daggate sa'yote yinayti yanna diafidhinote hatto yine wossannayita dikkitino. Matsaaf Qidduusete giddo noo masaalo lawishshaho Kiristoosi diini gaxigalchu daanno albira yitaa masaalo noona hatti masaalo gaxigalchu bireno no xaano no Kiristoosi diinna bireno no xaano no albirano heedhawo mitto barra taarikete giddo mitto barra ikkaaricho ikkikkinni ikki wote ikkaarichooti umosi gotti gotti assaanu kusi bireno no xaano no Kiristoosi mangiste gibbaayisa qawantaal bireno no xaano no እና koyita gaxigalchu milikkiteeti gaxigalchoho gaxigalchu malaateeti yinayiri aye yannara ikkate dandaanno albira hakkuyi gaxigalchu malaate adhitaakkiri hirateno hidhateno didandiida yine ajuujate maxaafa tonaa sayikkite aana xaanfoonniti xa tewono ikkitaano wolewa gobbate mito mitowa mannu kiristaanu ammanasira qarramayi no qarru illayi noonsa yiteeti hatto assiteeti tirtahu yaate. Hakkuri idealistoota masaalo mitte hige tidhantaata dikkitino bakka hattoo dino hasaawete giddo calla no ikkina konne barra tidhanta yinanni dino albira tidhanta tidhante sa'yo yinanni dino tewono ikkate dandiitawo ga'ano ikkate dandiitawo higge higge marro marro higge ikkate dandiitawo mitte hige ikkitaata dikkitino yitaari. Wolootu no futurist yinayiri እና hakkuri masaalo baala albira alamete goofimarchiraati wo'mitaahu ikkiina hakkuyi kawa wo'mitaari wo'mita dino yiteeti heddaahu እና mitteno dino xaa geeshsha wo'mitino masaalo masaalo baala albira alamete goofimarchi aanaati wo'mitaahu yiteeti heddaahu yaatena kayinni xa la'nanni wote hiitto ikkiteeti masaalo mitteno diwo'mitino yinayiri hakkuriti baxiyo adhate dandaanno hakku halaaleho yine ግን masaalo wo'mitino yaate. Dino albira ikkitawo albira calla nateo dino taari hakkuri sorote yaate dandiinayina taarikete ledo amadisiissaari kayinni yitaari shinqicco geeshsha raafi'noho yaate na hakkuri taarikete ledo amadisiissaari mayyitawo xa masaalote giddo mittu barraati mitto barraatino hakku mittu barri mitto diro wokkalaaho lamalawo saaminteeti yineenna lamalawo saaminte 750 dirooti yiniro barraatino hakku di 750 barraatina 750 barri 750 dirooti mittu barri mitto dirooti hattoonniiti tirtaati yaate kuri xa taarikete ledo dhaggete ledo amadisiissaari masaalo hatto yiteeti tirtannohu yaate na hatto assite tirtuwa ikkirooti taarikete ledo masaalaanchu yitinna taarike mitteenni amadanteennansa shinqicco geeshsha mannaho lawaaricho abbate dandiitaari masaalo taarikete ledo mitteenni amadisiisse tirtaareeti mannaho lawaaricho shinqicco geeshsha halaale lawaaricho abbitaarikkina ku'uri baalu masaalo baala sa'yote masaalo baala arbira daggate masaalo baala yannate giddo yannate mereero mittowa iillate ikkate dandiitawo tewono ga'ano embarrano ikkate dandiitawo masaalo fultawo konne barraati yinayiri dino yitaari hakkuri baali hakkuri baalu abbitawo hedo mannaho shinqicco geeshsha labbaata dikkita la'nayi wote maxaafu ledo xaadinse la'nayi wote yaate. Paaster Maganu batise maassirohe baxantino roduuwa Maganu qaali yaannota Maganu qaali giddonni tiro hasi'nayi afi'nayi xiinxalla hasiissawo yaate. Paaster gumulote kayiseotino roore labbaati roore qaalu ledo hadhaati hiitteeti taata xawisate wo'naalewona mittu barri mitto dirooti yitawo hedo isino kayiseoti Maganu qaali giddo xabbe leeltawote lame Maganu qaali base kulammo'ne hasireemmo mitte anino nabbaweemmona Zehulq yinanni maxaafa fooliishsho 14nna 34 hattonino Hizqeeli maxaafa fooliishsho 4 ontenna leete aana la'inanni woyite mitto barra mitto dirira yitawo hedo afidhinannina sunfe xiinxallineemmo woyiteno coyi lede xawayi hara yaate. Zehulq yaanno maxaafa fooliishsho 14nna 34 la'neemmo woyite togo yawo. Baatto guungeessitini barri kiiro shoyellawo barra mittu barrirano mitto diro cubbo'ne shoyellawo barrira duqqitinanni hanqo'yano affinanni yaanni coyi'rinota la'neemmona mittu dirira mitto barra woyi mittu barri mitto dirooti yaannoha kowiichono wole wolewano afi'neemmo yaate. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assite xawissanni noottonke. Gumulote xa'mo'ya Daanieeli maxaafa nabbawanke techora noose horo maati? Techo ninke hee'neemmo barra mayi leyooti amadantaahu maati ninkeno afi'neemmo xawishshi? Contemporary relevance of the book of Daniel haranste xawisattonke. Daanieeli maxaafi borreessaminkunni 2,010 diri saino. Techo ninkerano lowo geeshsha ninkerano timirte roso afi'neemmorichi hakko no yaate. Umihu hakkiichi afi'neemmo rosi umihu maati? Maganu heeshshonke aana aliidiho. Daanieeli maxaafi afi'neemmo rosi umihu maati? Maganu heeshshonke aana aliidiho. Mito mitoote sa'neemmo doogo busha labbe leellate dandiitanno. Mayiraati kuni ane aana ikkanni noohu yine lowo geeshsha hendeemmo gede assitaanketa ikkate dandiitanno. Na usuru mine eate dandiineemmo, qafadamano iillate dandiitanno. Hakka wote usurammeemmotenna qarru iillanke wote isi ane Maganu agurinoe, ane daafira qarrama dikkino yine hedate dandiine. Daanieeli la'neemmo wote Daanieeli qafadame Baabilooni ha'ri. Qafadamino manchi heeshsho dancha dikkitino. Borojjichoho yaate. Yooseefi hirame borojjicho ikke Gibitsete baatto ha'ri. Asteeri Daanieeli gede qafadante hadhino. Sasunku sayissinoti heeshsho qarrunnise yaate dandiinanni umira. Mayiraatikka ane giddo mayiraati ane balete giddo tungiehu yiikki digatino Yooseef. Balete giddo maricho asse balete giddo wanna Maganu mayira sammi yee laie. Balete fule fushshite woxu hirtu. La'me lophinohu Yooseefi annisi mine qawaaxxote lophinohu borojjicho ikki. Sagale qishaaha, hayisso midaaha, haqqe bocaaha, waa dirraaha, gannayiha, xonnayiha ikki yaate. Hakkiicho ofollewano Maganu isi ledo no. Loosinokki jaddoyi usuru mine ei. Hakkono usuru mine haaqe tira haasisi Maganu. Hakkiichinni fuleeti Gibitsete baatto gashshaha ikke roduuwasina lubbote fushshino. Asteerino makarate la'u gedensaanniiti qafadante martinoti Maganu xagge asseenna nugusu galte ikkitino. Daanieelino qafadame marinowaati haaqee tiraha ikke Maganu kaa'leennasi goofimarchoho hatte gobbara umiidiha nugusuyi woroonni umiidiha gobba gashshaha ikkino. Na konne baala Maganu ooso diagurino. Kunni baalu giddoonni yaate. Na oososi Maganu isira ammanantinore diaguranno. Daanieeli mamoote aguri, Yooseefi mamoote aguri, Asteeri diagurino, Maganu oososi ledo ikkawo yaate. Yooseefino balete giddo fuli, usuru minino fuli, gashshaha ikki. Asteerino nugusa assidhe hizbese dagase goofote gatissaata ikkitu. Maganu tenne alame taarike dhagge hasi'ri gede galcha. Iimiidiya woroo qolate dandaanno, woroonni nooha aleenni sayisate dandaanno. Nabukadanatsoori hayisso taa gede assino, shollishiyosi. Bilxaasoori wolu nugusi daye shaannosi gede assino. Hasi'riya wombarete aana worawo, giwiha kayisawo, Maganu heeshshonke giddo aliidiha ikkinota la'neemmo. Daanieeli maxaafa la'neemmote. Daanieeli maxaafa la'neemmote sase Daanieeli jaalla kayinsummokki agurreemmo gari dino. Maganoho ammanantino. Tenne uurrisoomotera worqete misilera guluphitine sagaddinayikkiha ikkiro giirate tugeemmo'ne yeenna bashshino tukkino. Ninke kunni daafira atera kulleemmori woluri dino. Magansi'neemmohu Maganinke tenne giira gatisankera dandaanno. Isi kayi miteekke gatisankera hasi'ra hoogiha ikkiro ninke konne tenne misilekkira sagandeemmokkita affe afi yiteenna nugusuno qaalesi agare giirate tugeenna giira attunsakkinni usurantiyo siiwo calla itantiyo giira hatte hatte giira usurantiyo siiwo calla dananchonsa nafa dittiyo hatte giira siiwo calla ittiyo wonansa sasewona shoolkihu Maganu beetto lawahu mereeronsa leellino. Maganu ooso ayirrinyu hatte giira fultino. Na Maganu oososi ledo mitteenni noota Maganu aliidiha nugussate baala aliidiha ikkinota la'neemmo. Daanieeli onsenna lemina sasete la'neemmote na tenne Daanieeli tonnenna tonaa mitte la'neemmote sase geeti Maganu Daanieeli koo baxamoottohu Maganu mancho koo baxamoottohu Maganu mancho sokkaanchu daye baxamoottohu Maganu mancho tonnikkite aana baxamoottohu calla diyaannona ejjige የተወደድክ lowo geeshsha baxamoottohu Maganu mancho yaanna la'neemmo. Daanieeli sase saaminte huuccihu gedensaanni wonati huuccattokki afiikki fulta heedheennaatiwe macciishshantehu huuccattokki sase saaminte lemina mittu barri keeshshote Maganisi tenne huuccatto'ya aguriyokka yiikki digatino. Malsena didaggiyona Maganu yaanno diqoliyosikkiina huuccattosi Daanieeliwiinni huuccatto afiisi fulta heedheen angaanaati macciishshiyo Maganu huuccatto macciishshiyo na Maatiyoosi tonnenna lemina onsete tini ce'a shiimaadda ce'a onte saante hirrayi shiimaaddatti nafa Maganu afikkinni uulla dubbaho. Insa hattee ceate nafa insa Maganu fiqaade nookki hatti cea nafa ubbaakkiha ikkiro ki'ne ceate dialiidireeti. Kunnira Maganu ane hawiyoe aguriyoe yina yaate dihasiisanno. Iillaankericho la'ne mito mito qarrammeemmote, mito mito xi'neemmote, mito mito xiwammeemmote, mito mito anganke noo saante gudisante gooffeenna qarrammeemmote isi Maganu ane hawiyo ikka yaate dihasiisanno. Maganu oososi hawiyooti yanna dino. Daanieeli maxaafi konne la'ne. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninni umi rosonke Daanieeli maxaafi aanita haransite woroottonke. Baxantinoe roduuwa, Maganu qaali lekkankera caabbichoho, heeshshonkerano maxinetenna coommilleho. Konne qaale Daanieeli maxaafi giddo nooha addi assine konni sase aganira xiinxallineemmoha ikkawo. Konni sase agani giddo maa maa kayinseemmo yitaa xa'mo heedhuro haransine tonaa sasenka birxicho konni sunfe xawinseemmo yaate. Xa la'nummohu from reading to understanding ወይም ከማንበብ ወደ መረዳት nabbawatenni huwatate widira wodanchate widira yaanno birxicho afi'rino. Layinkihu from Jerusalem to Babylon ከኢየሩሳሌም ወደ ባቢሎን ኢየሩሳሌሜtenni Baabilooni widira yaanno birxicho afi'rino. Sayikkihu from mystery to revelation ከሚስጥር ወደ መገለጥ masalotenni faajjete egenno widira yaanno birxicho afi'rino. Shoolkihu from furnace to palace ከእሳት ምድጃ ወደ ቤተ መንግስት bubbanno giiray mootete qae widira yaanno birxicho afi'rino. Ontihu from pride to humility ከኩራት ወደ ትህትና naaxxatenni shooshanqete shaqqillu joongillu widira yitawo hedo afi'rino. Leekkihu from arrogance to destruction ከትዕቢት ወደ ጥፋት boo'nate baote widira yaanno birxicho afi'rino. Lamalkihu from the lion's den to the angel's den ከአንበሶች ዋሻ ወደ መላእክት ዋሻ doobbiyu balenni sokkaanote qae widira yaanno birxicho afi'rino. Settikkihu from the stormy sea to the clouds of heaven ከማዕበላማው ባህር ወደ ሰማያት ደመና dambalu haraaqanno baariwiinni gordu gomichiwa yaanno birxicho afi'rino. Honsihu From Contamination to Purification ከእድፈት ወደ መንጻት xurretenni xalallete widira yaanno birxicho afi'reyo. Tonnihu From Confession to Consolation ከኑዛዜ ወደ መጽናናት aagintaawatenni sheshifatate widira yaanno birxicho afi'reyo. Tonaa mitikkihu From Battle to Victory ከጦርነት ወደ ድል oluwiinni qeellete widira yaanno birxicho afi'reyo. Tonaa layinkihu From North and South to the Beautiful Land ከሰሜንና ደቡብ ወደ መልካም ምድር aliyyenninna wodiidinni biiffino baatto widira yaanno birxicho afi'reyo. Tonaa sayikkihunna gumuloyihu From Dust to Stars ከትቢያ ወደ ከዋክብት ወይም bukote bukote aaninni beeddahenniwa yaanno birxicho afi'reyo. Baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke la'ininte gede tonaa sasenti xiinxallo konni sase agani giddo assineemmoti kawiinni kawiira kawiinni kawiira yitawo hedo afidhiyona ninke heeshshono tenne xiinxallo assineemmo woyte gumulleemmo woyte xa hee'noommowiinni xa hee'noommo wodanchay xa hee'neemmo hee'noommo heeshshoy Maganu widira isi hedo widira isi ninkera qixxeessiyo heeshsho widira lophitaata ikkitara halchonkenna huuccattonkeeti. Tenne xiinxallo gumulate Magano galantayi ane ledo galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru atootikki daafira su'mikki maassamo. Annankenna Mootichanke qaalekki nabbawatenni sa'ne wodanchate widira ayyaanu qullaawi xawisannanke heeshshonke sa'nammora kaa'linke. Wodanchinoommohunnino hee'nammora ate ayirrinsammora irkisinke. Banxeemmohe, galaxxineemmohe, macciishshaanonke, daa''ataanonke noowa baala ati hasidhahe coyi aana baala insa ledo ikkattonna kaa'lattonsa, irkisattonsa, heeshshonsa hagiirruyinna ate afate wonshattora huucci'neemmohe. Maassami Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Huuccireemmohe, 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 eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise, huuccireemmohe. Ermiyaasi biidha mundere Maariyaanni laamate cubbo Daani'eeli albi annowata Sao kulanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yiihe anehune Eeggote manna kulattonku Anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Womu Daawiti ate alba Hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ate wayigu hayikkiro su'mikkinni woshshanteyo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte dhagge yootto hexxote qaale aju akkali mi'a labbaahura Magano qaasi ate caale anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ko'ira owatanni anfo anjora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeetsi gede daga'ya daanna fadattora anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora. Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora halalle tarrishu fushshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikkaboodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkawu ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albaakki yasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora halalle tarrishu fushshattora. Uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora. Uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora halalle tarrishu fushshattora halalle tarrishu fushshattora.